أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъер Рамазан моцӀ тӀаде хайрилъул рохел бачӀин хъван батагиха. Гьанже гьарурал нилъер лъикӀ гӀамалал кигӀандал гьарун ратаниги, кигӀан гӀемерал гьарун ратаниги, гӀадада хвезе течӀогун цӀунизе Аллагьас нилъ тавфикъ кьеги. Щай гурелъул нилъер цохӀо рагӀиялъ, цохӀо ракӀалде ккараб хиялалъ, нилъеца гьабурабщинаб лъикӀ гӀамал бакъораб хер цӀаялъ бухӀулеб гӀадин бухӀизарусеб букӀунелха. Масалалъе босун, чияс даже живго лъикӀав вукӀанани, чиясдехун хӀасад-жахӀда гьабунани, чияс тӀасан цинги гъибат-мацӀ гьабунани, цинги рихьдай гӀамал гьабунани, гьелъ нилъеца гьабураб гӀамал цӀаялъ бакъораб хер, бакъараб цӀул бухӀун бухӀулелъул. Гьеб киналъго цӀунун, Аллагьас нилъее гьаб кьураб нигӀмат Рамазан моцӀалъ гьабураб лъикӀ гӀамал, нилъее тавфикъ кьеги Аллагьас хвезабичӀогун, цинги нахъе цӀунун тезе. ХӀежалде ине цо чияс ракӀалде бугонани, цинги гьев чияс хотя бы паспорт гьаги гьабун букӀин ккола, щай паспортги гьабичӀонани, цинги хӀежалде ине ракӀалде бугин абураб жо кколаха цо гьересиял рагӀаби гӀажал. Цинги гьеб рес гьечӀев чийин абун чӀечӀогун, гьелдасан тӀоцебесеб гали бахъани, «من طلب وجد وجد»-ин аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цо чияс цӀакъги бахъун, цинги гъосалъе кколебщинаб жалги гьарун, савабалги рекъезарун хвасал Аллагьас гъосие гъоб кьолин абулеб бугоха. Гьелцин нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги хӀежалде къасдги гьабизе, хӀежалде къасд гьабиялъул тӀоцебесеб гали, гьеб паспортги гьабизе. Ибрагьим аварагасде Аллагьас амру гьабун буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. صدق الله العظيم. Доб Ибрагьим аварагасдеги Исмагьил аварагасдеги КагӀба байин амруги гьабун, доз кӀияцаго КагӀбаги бан гъоб тӀубараб мехалъ, Аллагьас абун бугила гъосде: «Ле, Ибрагьимин, дуца гӀадамал хӀежалде ахӀин». Гъос абуна: «Я гъари БетӀергьан, дицани ахӀилин гъол, гъоза жиндир гьаракь лъимер регӀелеб, дуниялалъул батӀи-батӀи букӀуназда ругел чагӀазда жиндир гьаниб бугеб Маккалъ гьаракь лъимер регӀелебин», абун бугила гъос. Аллагьас гъосде абун бугила: «Дус ахӀин, рагӀи дица гьабилин». Гьанже гъос цинги цо борхалъ дугахун ахӀун буго цинги: «Ле, гӀадамал, Аллагьас КагӀба рукӀи бан буго, цинги гьелде хӀеж гьабизеги бихьизабун буго, нужеца хӀеж гьабейин», абун ахӀун буго гъос. Цинги гъосул гьаракь рагӀарщин чагӀаца «Лаббайкайин» жаваб гьабун буго гъосие дандеха. Цо гьеб гьабичӀогун чӀун буго хаб. Гьанже «Лаббайкайин» жаваб гьабурав чи, гьагъасе жаваб гьабун хӀеж гьабула гъос. ГьабичӀев чияс гьабулароха. Гьелъ Аллагьас нилъ гьарегиха «Лаббайкайин» абун Ибрагьимил ахӀиялъе жаваб гьабурасан. Гьале, لما أمر الله عز وجل إبراهيم عليه السلام أن يؤذن في الناس بالحج فنادى: يا أيها الناس، إن لله بيتا فحجوه. Ибрагьим гӀалайгьиссаламас доб КагӀба бан хъараб мехалъ, Аллагьас гъосде абун буго гӀадамал ахӀейин абун, хӀеж гьабизе гъос асанги абун буго: «Ле, гӀадамал, Аллагьас бан буго хасаб рукъ, нужеца хӀеж гьабизе, нужеца хӀеж гьабейин», абун. Цинги гьеб гьаракь Аллагьас рагӀизабун буго халкъалда, жаваб гьабурас хӀеж гьабула, гьабичӀес гьабуларо. ШайтӀаналъул абураб рагӀи бицун Аллагьас абулеб буго нилъее: «لأقعدن لهم صراطك المستقيم». Адамие сужда гьабин Аллагьас амру гьабураб мехалъ Иблисалде, гъов сужда гьабизе чӀухӀун, Аллагьасул амруялде гӀасилъун хадусала, гъов рахӀматалъги бачахъун, къотӀараб мехалъ гъолъ абулеб буго: «Гьедулев вугъоб жив дилаха дур кӀодолъиялха, цинги гӀадамазе жинца нух къазе бугила дуде унеб. Ай битӀараб нух, дур битӀараб нухалда цебе гӀодокӀине бугила жиб гъозие нух къазе». Гьелцинги нилъеда, цинги Аллагьасде унеб нухалдасан нилъ руссин гьарулел гӀемерал жал рукӀуна, шайтӀаналъ гӀуцӀарал ловушкаби, хабал лъурал гьинал, цинги гьарурал къорал. Гьанже гьалъие тафсир гьабун абулеб буго: «أي يقعد الشيطان عليها ليمنع الناس منها», ай طريق مكة. Маккаялде хӀеж гьабулеб нухаб гӀодо чӀолила шайтӀан, гӀадамал гъор инчӀун рукӀине. Цояс абилла гъолъ, гьадур гьаб гӀарац, цинги гӀемер гӀарац холеб бугин хӀежал инагун, гьениб хвезабичӀогун, дурго хъизан лъималазе тейин, ва мискинлъиларищин цояс абулила. Цинги цогияв гъолъ гӀарацги босун, цинги магӀишат яшавалде, мина баялде алдода сверизе тӀамулила. Цогияв цинги гъолда хадубго лъугьинчӀогун, паспортго гьабичӀогун, цинги дие гьеб щейин абун, цинги гьадин чӀезавулила. ХӀакъикъаталда нилъеда кӀудияс абула, нуц хӀеж гьабейила, къойил-къой захӀмалъун гурони бегьалъи гьечӀин абун. ТӀоцебе Сириялда рагъ ва ГӀиракъалдасан, Сириялдасан нух къотӀараб мехалъ кколаан, самолеталъ инарищила хӀежалдин абун. ГӀодосин чӀунез, зодосин белъилха. Гьале кӀиго соналъ нилъее зодосанги нух къотӀана Аллагьас гъобе, коронавирусги баккун. КӀолеб буго БетӀергьанасда нух къотӀизеги, захӀмалъи гьабизеги. Гьелъ гъоб ресалдаги рукӀун гьабичӀун чӀарал чагӀаца тавба гьабизе ккола. Исламалъул рукну тарал чагӀи ккола гъол. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «من حج البيت فلم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه». Щив вугониги хӀежалде ун, цинги гьениб хӀежги гьабун, гьеб хӀеж гьабулеб мехалъ, Цинги гъоб фасихӀлъи кколеб пиша яги рагӀи бисичӀогун, пиша гьабичӀогун, рагӀи бисичӀогун, доб цинги Аллагьас хӀарам гьарурал жал гъура гьаричӀогуха, бацӀцӀад цӀунун гьанис тӀадвуссун, Аллагьас гьев чиясул дила эбелалъ гьавур къоялъ гӀадин мунагьас вацӀцӀадавулев. Эбелалъ гьавур къоялъ кин вукӀунев мунагьас вацӀцӀадавулила. Абулеб буго цоги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «ما رؤي الشيطان في يوم هو أصغر ولا أدحر ولا أحقر ولا أغيظ منه يوم عرفة». Цониги къоялъ цинги жиб гӀодобегӀанлъун, хӀакъирлъун, мугъ бекун, ццин бахъун, ракӀ бакъун шайтӀан букӀунарила ГӀарафа къоялъ гӀадинан. Ще, «وما ذلك إلا لما يرى من نزول الرحمة», Аллагьас тӀаде биччала рахӀмат бихьиялъ гӀадамазде. «وتجاوز الله عن الذنوب العظام», чӀахӀи-чӀахӀиял мунагьал Аллагьас чурул рихьун гъолда, нилъеда бихьулеб жоялда бихьулелха. Цинги гьеб бихьун, цинги нилъее Аллагьас гьабулеб рахӀмат бихьун, гьеб хӀехьезе кӀоларгун захӀмалъун, бищунго гӀодобегӀанлъун букӀунила шайтӀан гьеб къоялъ. Гьанже хӀисабе гьабе, диналъул вацал, гьеб шайтӀан сунца гӀодобегӀанлъулеб гьабулеб, сунца гьеб гӀодобегӀан гьабун бугеб, сунца ццин бахъине бугелъул, Аллагьас жиндир халкъалъе кьолеб нигӀматазда ццин бахъун, гьеб бокьичӀогун. Гьанже нилъее чанги чи вукӀун Аллагьас дуниялда бечелъи кьурав цояв, берцинлъи кьурав цогияв, сахлъи кьурав цогияв, батӀи-батӀи нигӀматал кьола Аллагьас. Гьанже гьагъалдехун ццинги бахъун, хӀасадги гьабун, гъосулгъалдехун цинги жахӀдаги гьабун цо чи вугони, гьесулги гьав иблисалъулги батӀалъи щиб? Иблисалъул Аллагьас халкъалда тӀаде биччалеб рахӀмат, Аллагьас гъозул чурулел мунагьал хӀехьезе кӀоларгун ццин бахъун, гъолда жахӀда гьабун, цинги ракӀ гьадинан тату хун букӀунеб гъобха гьеб къоялъ, ГӀарафа къоялъ, басралъун, цинги ццидал цӀун. Гьелда релълъуниларищха хӀакъикъаталда гьаб Аллагьас цинги жиндир лагъзадере бокьарасе бокьараб кьураб нигӀматалда, цинги жахӀдаги хӀасадги гьабун, цинги гъодехун ццин бахъун ун чи? Цоги абулеб буго: «إن من الذنوب ذنوبا لا يكفرها إلا الوقوف بعرفة». Абулеб буго, ругилаха мунагьал, масалалъе босун, цо хасаб мунагьал рукӀуна, цо хасаб жоялъ гурун чуруларел. Цо мунагьал ругила, именно ГӀарафалда чӀеялъ гурун чуруларел. Ай, нилъеца гьарурал мунагьал рукӀунила, гьеб чуризе ккани ГӀарафалда чӀезе ин кколел нилъ, вукъуф гьабизе кколеб. Гьанже нилъее щиб лъалеб, нилъер гьединал мунагьал ругилищ гьечӀищали, ратилел гурел гъол кигӀанги. Гьанже гъол мунагьал чуризе ккани нилъеца къасд гьабизе кколеб буго ГӀарафалда ине, магӀарда чӀезе. Къасд гьабичӀони гъол мунагьалгун ахираталда ине гьочи гъолги чуричӀогун. Масалалъе, рукӀунел мунагьал, цо мискинлъи язихълъиялда кечӀгун вукӀине, хизан-лъимал хьихьизе, магӀишаталда уртанхъиялъ гурун чуруларел, магӀишат гьабулагун гъим бихьиялъ гурун чуруларел мунагьал рукӀунила. ТӀаде балагь къварилъи рещтӀун гурун чуруларел рукӀунила. Гьал мунагьал кколел руго именно ГӀарафалда чӀеялъ гурун чуруларел. Абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «حجة مبرورة خير من الدنيا وما فيها، وحجة مبرورة ليس لها جزاء إلا الجنة», – ила, гӀалайгьиссалату вассалам. Абулеб буго, Аллагьас къабул гьабураб хӀеж гьаб дуниялалдасаги дуниял жаниб бугебщинаб жоялдаса лъикӀаб бугила, бечелъиялдаса. Ай, гьелде бахунарила гьелъул къимат. Гьединго абулеб буго, Аллагьас къабул гьабураб хӀежалъе кири алжан гурун гьечӀила. Ай, алжан щолила гьесие. Аллагьас къабул гьабураб хӀежалъул кири бугила алжан. Цоги абулеб буго: «الحجاج والعمار وفد الله عز وجل وزواره». ХӀежалде, гӀумралде рачӀарал чагӀи ругила Аллагьасухъе гьоболлъухъ рачӀарал чагӀи. «إن سألوه أعطاهم», нилъерги гӀадат бугоха, вачӀарав гьоболасе хъулухъ гьавулев, гьев кӀодо гьавулев, гьесул мурадал тӀуралел къайда буго нилъерги. Гьедин БетӀергьанасги гъор рачӀарал гьалбазе цинги гьарараб кьолила, мунагьал чурагин гьарани, гьеб чурулила, дугӀаялъе жаваб гьабулила, цо чиясдасан шафагӀат гьабунани, цо досул мунагьал чурин, досие лъикӀ кьин, ай цогияс гьабураб дугӀаги къабул гьабулилаха. Гьелъ нилъецаго хӀежалде араб мехалъ нилъее гурониги, диналъул вацазего, МухӀаммадил умматалъе дугӀа гьабизе рекъараб буго. Ще, нилъее щиб лъалеб, Аллагьас нилъер хӀежги къабул гьабун, нилъеца гьабураб дугӀа къабул гьабизе бегьулелъул, нилъеца бицун букӀана гъоб хасал малаикзаби ругила, нилъеца цо жо диналъул вацазе гьарараб мехалъ, Аллагьас дуеги гьединабго кьегийин абун данде гьарулел. Гъозул дугӀа къабуллъулила. Гьел дора хӀарамалги рукӀун, цинги кӀиго сабаб буго дугӀа къабуллъиялъе. Цо гъора рукӀин, кӀиабилеб малаикас амин бачи. Ай, дуеги добго гӀадабин абиха гьелъ. Доре щвараб мехалъ цохӀо нилъего гьабун гьечӀогун, МухӀаммадияб, гӀалайгьиссалату вассалам, умматалъего дугӀа гьабизе нилъее рекъараб буго аразе. ИнчӀеца унезе васият гьабеха, ракӀалде щвани дур дугӀа бинал. Цоги абулеб буго, аварагасдасан бицун абулеб буго, аварагас агьлуялдасан абулеб бугоха: «أعظم الناس ذنبا من وقف بعرفة فظن أن الله تعالى لم يغفر له». Бищунго мунагь кӀудияв чи кколила, ГӀарафалдеги вачӀун, дова вукъуфги гьабун, цинги ракӀалде ккарав дир мунагьал чуричӀин абун. Ай, гьеб кколехъ Аллагьасул рахӀмат гъос, цинги бердучӀунгутӀи гъосда. Ай, дир мунагьаздасан Аллагьасул рахӀмат гьитӀинаб бугин ккей гъосда. Гьелъ ГӀарафалда вачӀарав чиясул божи букӀин ккола мунагь чурайин абураб. Жибго гьалдасан нилъеда бичӀчӀизе бегьуларо, гьаниб дуниял, гьанир рокъор ругеб мехалъ, гӀадамазул боцӀи кванан, цинги гъоза зулмуги гьабун, цинги гъобги тавбуги гьабичӀогун, гъолдасан тӀадбуссинеги гьабичӀогун, ГӀарафалда чӀанани гъоб чурулин абураб жо гуро гьаб. Гьаб буго Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьор ругел хӀакъал чурул, Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьор ругелха. Амма кӀиго лагъасда гьоркьоб бугеб хӀакъ чуризе ккани, тавба гьабизе ккола. Тавба гьабун, кӀалалъ астагъфируллагь абунги гӀоларо, нилъеца нусгун цабиги бицун букӀараб жо буго гьеб, дол хӀакъал нахъруссинаризе ккола. КӀалалъун батаниги, королъун батаниги, боцӀалъун батаниги, хӀакъал нахъе кьезе ккола гъоб чуризе ккани. Аварагасдасан абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ينزل على هذا البيت في كل يوم 120 رحمة». Щибаб къойил гьаб КагӀба рукъалда тӀаде рещтӀунелаха 120 рахӀмат. 60 للطائفين, гьеб рахӀматалъул 60 щолела тӀаваф гьабулел чагӀазе, гъолда сорухъ. «و40 للمصلين», 60 щолела тӀаваф гьабулезе, 40 щолела как балезе, гъолда сорухъ чӀун, 20 щолела просто балагьарезеги. КагӀбаялъухъ балагьигицин кколила тӀагӀат-гӀибадат, гьелъухъ кири щолеб, рахӀматги щолеб. Абулеб буго гьадин хӀадисалда: «استكثروا من الطواف بالبيت», – ила. Цинги нужецайила тӀаваф гӀемер гьабили хӀежалде араб мехалъ, гъолдасан пайда босун, гӀумралде анигиха. Цинги доб щвараб ресаса пайдаги босун, тӀаваф гӀемер гьабийила, «فإنه من أقل شيء تجدونه في صحيفة يوم القيامة وأغبط عمل تجدونه». Къиямасеб къоялъ нужедайила бищунго цинги дагьги батизе бугеб, щай нилъеда къойил гьабуларелъул нилъеца гъобе хӀеж. Нилъеда гъобе гӀемер батиларо гъоб нилъеда кагъаталда гьабунин абураб жо, тӀаваф гьабунин хъван гӀемер батиларо, нилъ гӀумру жаниб гьаналъ гъоро щолел. Амма гъобе бугелъул бищун пайдаяги букӀинил гьеб. Ай, нужер тӀанчазда жиб батизеги дагьаб, батун хадусала, цинги пайдаги гӀемер жо бугил гьеб, тӀаваф гьаби, нус хӀежалде араб мехалъ, гьанже хӀежалде Аллагьас ахӀарал чагӀазе цинги гьаб жоялъул жо ракӀалде щвезе ккела, тӀаваф гӀемер гьабин абулеб буго, щай гьеб бугила нилъее къойил щолареб жо. Жиб гьабиги, нилъер гӀамал хъвараб тӀамачазда дагь гуреб букӀунареб, хъваралъулги кутакалда пайда гӀемераб. Цоги абулеб буха: «من طاف أسبوعا حافيا حاسرا», анкьго круг гьабун щив чи вугони КагӀба сорун. Цинги хӀатӀиде гӀицӀго, ботӀроде гӀицӀго. «كان له كعتق رقبة», цо лагъ тархъараб кири щолел гьесие. «ومن طاف أسبوعا في المطر», цинги гьедин анкьго круг гьабунха, тӀаваф букӀунаха, анкьго круг гьабун цо тӀаваф лъугьуна. ЦӀадулъ цо нухалъ гьедин тӀаваф гьабунани, «غفر له ما سلف من ذنوبه», цере арал дол цинги цӀабру мунагьал чурулел гьесул Аллагьас. «إن الله», абулеб буго гӀазза ва жалла, «إذا غفر لعبد ذنبا في الموقف», доб ГӀарафалда чӀарал чагӀазул цо чиясе Аллагьас мунагь чурараб мехалъ, «غفره لكل من أصابه في ذلك الموقف». Цинги гьавгун дандчӀварав, гьагъасда балагьарав, гьагъав вихьарав щив чиясул чурулев мунагь Аллагьас гьеб къоялъ. Цинги гьес абулеб буго: «إذا وافق يوم عرفة يوم الجمعة», ГӀарафа къоги рузман къоги данде кканани. Ай, цо къоялъ ГӀарафа къоялъ рузман къоги данде ккананиха. «غفر لكل أهل عرفة», гьанив вугев щив чиясул мунагь чурулила. Гьеб бугила бищун хирияб къо дуниялалъул рукъоялъ жаниб, гьеб къо кколила. Аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламасги, гьеб къоялъ гьабулин хӀеж. Ай, аварагасул хӀажатул вадагӀ, умумулъ лъикӀаб хӀеж гьабулеб къоялъ, ГӀарафа къоги рузман къоги данделъунги букӀанила. Гьеб къоялъ рещтӀараб бугила Къуръаналъул цинги ахирисеб аят: «Жакъадисан нужер цинги динги камил гьабуна, нужее кьураб нигӀматги тӀубазабуна, нужее динлъун исламги бищанин» абураб аят гьеб къоялъ рещтӀараб бугила. Гьеб бугила нилъер гӀид. Аварагас абун бугила, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я БетӀергьанилаха, дуцайила хӀажичиясул мунагьал чурийила, хӀажичияс жиндие дугӀа гьабун мунагьал чурагин гьарарасул чурагийила», – ин абулеб буго. Гьелъ гьал хӀежалъул хиралъаби гӀемерал руго, гьал цӀалун нилъер заманги цинги гӀеларо жакъа, къокъа хӀасил нилъеда гьалсан бичӀчӀула. Гьеб исламалъул рукну кигӀан хирияб жо бугеяли, цинги нилъее Аллагьас рес кьуна хӀакъикъаталда гьаб 60 соналъ жаниб бокьухъе хӀеж гьабизе. Цо заманалда 500 долларалда хӀеж гьабулеб заман букӀана, 800 долларалда хӀеж гьабулеб заман букӀана, 1000 долларалда гьабулеб заман букӀана, бахун-бахун жакъа, цинги 2000, 3000 бахун буго гъоб. Метерис къоялде щуголдаги гьабизе кӀолареб бахъ ккезеги рес буго. Гьел цинги нилъеца Аллагьас гьаб рагьараб, цинги гьоркьолъиялда гьабизе рес бунчӀо кигӀан кьунеги, цин гьаб кӀиго соналъ кигӀан кьунеги гьабизе рес бунчӀо. Гьелъ нилъее тӀад хӀеж бугев чияс хӀеж гьабизе ккола, гьелъие хӀаракат гьабизе ккола. АхӀарав чи щолев гъове, ахӀей чи щиб гьабилеб, хӀаракатги гьабун букӀина. Цо чи вукӀун вугила гӀарабазул хӀукуматалда, хӀукуматалда жаниб тӀамун цӀаларав чи. Гъосин щибаб рузман къоялъ черхги чурун, бацӀцӀадаб элги ретӀун, гъосда ритӀин кӀолеб къадаралда. Цинги кодоб сумкаги ккун, вачӀун цӀикӀкӀалдаги чӀун, нуцӀа бахулеб буго гъосул камералъул. Рагьулев вукӀун буго, щиб дуе, жиндир рузмалдин къваран гун абулеб буго гъос. Гъосанги нзай къан нахъ хъамилев ун гъоха. Щибаб рузман къоялъ. Гьанже гъоса цӀехун гъо охранникас ягъаринила, мун веччазги веччалдала къватӀиве. Гьаб щибаб нуха цого щвелев сабулеб. Гъос абунила, Аллагьас ахӀун бугила нилъ рузман къоялъ рузман базе рачӀайин абун. «إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله», – ин бугил Аллагьас. Рузман къоялъ кагъат ахӀараб мехалъ нуж Аллагь рехсезе рузмалда рачӀайин ахӀун ругил Аллагьас. Жинца жинда бажарулеб жо бугилаха. Жинца жинда кӀолеб жо гьеб бугил гьаб черхги чурун, ретӀелги ретӀун, сумухъги босун къватӀибе бачӀи кӀолел жинда. Жинца гьеб гьабулеб бугила. ВеччачӀо жинда гьанчо жо рещтӀ букӀинилан хеб. Гъолцинги нилъер рахъалъан цо гали бахъизе ккола нилъеца хӀежалдехун ине кканани. Гурони, нилъеца хӀежалда галиги бахъичӀун, Аллагьас нилъее нуцӀа рагьилищ? НуцӀал кӀутӀизе ккелищ рагьизе кканани? Гьел тӀоцебесеб кколаха паспорт. Гьанже нилъер гьаб къалъ нилъеца гьаб хӀежалъул бицунеб жо къо абуна. Хадуб бицин, иншаллагь рахман. Гьанже бицин ккола, нуж киназго рагӀунги батила гъаб Сулайман Каримасул, цин чӀорого хӀежалде ретӀиялъул масъала асанта гьаб жо. ХӀакъикъаталда цере санабаса цинги 3000 чи чанго соналъ витӀана гъос хӀежалде чӀого. Исана гьанчи 1000 чи витӀула гъос. 1000 чи хӀежалде витӀула чӀого, цинги гъоб жибго гъолъул гъос гьаб хӀеж кьураб заман, хӀежалде ине заман дагь хутӀараб заман буго, документ гьарусеха, дагь заман хутӀун буго. То есть бокьухъе эркенго документ гьечӀес документги гьабизе, хӀадурлъичӀес хӀадурлъиги гьабизе заман гьечӀеб заман буго, хаше. Уже гьаб 15-абилеб маялде документал жанир кьун рахъин ккола хӀежалде унев чияс. Цо дагь гьеб бахъ къварилъи буго. Гьанчи гъоб 1000 бакӀ бихьизабунха хӀежалде ине рес гьечӀел чагӀазе. Жеги хӀежги гьабичӀел, жидерго гӀарцудалъун хӀежалде ине ресги гьечӀел гьединал чагӀазе. БатӀаго закат щолел, Инсан фондалъ цинги кумек гьабулел чагӀи кколаро гъол. Чан чи вукӀун закат щоларо, амма хӀежалде ине рес гьечӀев чи вукӀунарищха? Щай тӀокӀ гъосул живго хьихьизе гӀурущ буго, хӀежалде ине тӀокӀлъуларо. ХӀасил гьаб хӀеж буго, жиндирго гӀарцухъ хӀежалде ине кӀоларев, хӀаракат бахъаниги, хӀалбихьаниги ине рес гьечӀев чи вукӀунарищ? Гьединав чиясе буго хӀеж буго гьеб, гьелцинги нилъеца гьаризе руго списокал гьединал чагӀазул. Масалалъе, цо чияс ракӀалде кканани, дун вугин гьелъие мустахӀикъавин абун, дица чангун хӀалги бихьанин хӀежалде ине, дир ресги гӀечӀин, гӀун букӀаран ин ракӀалдеги букӀанин абун ракӀалде ккарав чи вукӀунарищха? Мисалалъе босун, гьев чиясе цинги Аллагьас ахӀун ватани гьенив гьоркьов ккезе рес буго. Гъов цинги бикьун буго нилъер районалда, Дагъистан тӀадха, Дагъистаналда ругел жителял, гьез тӀад бикьун буго 1000 бакӀ, районалда ругел гӀадамал хал гьарун. Щибаб районалъе рикьун гуро шагьарабазеги. Нилъер районалда рагӀулаха, 20 бакӀ буго нилъер районалъе бачӀун. Нилъер районалъе 20 бакӀ. Гьанчи нилъеца гьарун списокалгун, жакъаса байбихьун, списокалги гьарун, 11-абилеб числоялъ. Къалъуса хадуб букӀине буго гьеб Буйнакскалда жребий, можоро бахъи. Гьанир гьарурщин списокал, гьанир рукӀа щибаб букӀа районалъул росабалъ гьарун списокал, киналго цӀарал гъоре гьанир сорулел жо жанирги ран, гьавсанги бахъун, гьаб бачӀарав чиясе кьезе буго гьеб хӀеж. БичӀчӀарабищ? Росулъ гьабизе гьечӀо, жребий росулъ гьабизе гьечӀо. Киналниги районалда ругищин чагӀазул цӀарал цадахъго ран цо обсорил жо жаниргун, гъорасан рахъизе руго. ЧӀикӀаб бачӀин бегьила 20 бакӀи, мисалалъе босун, 20 чи ЧӀикӀаса ахӀун ватани Аллагьас. ЦохӀониги бачӀун ингрес буго. Гьедин буго гьабула. Щегоралъе щай гьабураб? Районалда руго росаби гӀисинал 4000 чи гьечӀел, 1000 чизе гьечӀел. Гъозоба кинха гьабила, гъосин можоро кинха бахъилел. Гьелцинги Аллагьас ахӀарав чи хӀежалде инин абураб жоялдасан, оба гьоркьоб миллион цӀар букӀинги щиб, Аллагьас ахӀарав чияс цӀар бачӀинарищ гъос къватӀибе? Гьелцинги нилъеца рехизе руго, гьел кинал гьедин буго гьабураб хӀукму оргкомитеталъ, киналниги цӀарал хӀежалде ине бокьарал рес ккечӀел чагӀи. Гъол списокалда хъвал чагӀазул условияби, тӀоцебесеб условия паспорт букӀин. Паспорт лъугӀизе 8 моцӀ хутӀараб. КӀиабилеб паспорт букӀин ккола 5 соналъул гуреб, 10 соналъул. Ще, Саудияса къабул гьабуларо 10 соналъул паспорт гурони. БичӀчӀарабищ? 5 соналъул паспортги букӀуна, 10 соналъулги букӀуна, 10 соналъул букӀуна цо биометрический абула гъозе. Нилъер сурат рижо бералъ сурат бахъарабха. Гъоб гурун Саудияс принимать гьабуларо. Гьелъ тӀоцебесеб паспорт букӀин ккола, кӀиабилеб биометрический, лъабабилеб паспорт лъугӀизе 8 моцӀ хутӀараб, жакъаса рикӀкӀун. 8 моцӀ хутӀараб. Гьелдаса дагь букӀаниги гъоз къабул гьабуларо. Гьеб жо руго Саудиязул требование, нилъер гуро. Хадусеб, 65 сон бачӀав вукӀин. 65 сон барав чиги Саудияса виза рагьулеб къоялъ 65 сон бан бугони, гьел чагӀаца Саудияса гьесул виза къабул гьабуларо. Гьеб буго Саудияса лъураб условие руго гьел жал. Нилъеца лъураб условие буго, 30 сон барав вукӀинги гъов. Щайгурелъул 18 сон барав чиясда хӀеж гъосие гьабизе гӀемер заман буго жеги, цинги гӀолохъанчи гъов гъоркье кулищ тавулев гьечӀо. 30 сон барав чагӀаца вахъараб, 64 сон базегӀан, 64 сон барав чи хъоже, гьел чагӀазул цӀарал рукӀине руго гъора. Гьел шурутӀал руго гьеб списокалда хъвалел чагӀазул. Аллагьас хъван батани, жакъаса байбихьун, цин нилъеца гъара приёмныялда гӀодукӀиналев цо кӀиго чи, вачӀар чагӀазул гъоба букӀине буго анкета. Цинги гъосул рес хъвалеб хос, жиндир бугеб, бачӀунеб унеб жо хъвалеб, дун гьелъие мустахӀикъав вугин абураб жо документ букӀинеха. Гьезул список гьарун, Аллагьас субхӀанагьу нилъеца 11-абилеб числоялъ къаде как балде список тӀуразегун щурай щвезарулел гьел. Дальше гъозора цин цӀарал, можорги бахъун цӀарал чӀар чагӀазул цӀарал кьелаха муфтияталде. Гьев жо буго Сулайман Каримасул хӀежалда сорухъ бицин букӀараб жо. Аллагьас ахӀарал чагӀи Аллагь гьенирги ине, иншаллагь рахӀман. Цинги гьеб жо буго, цинги букӀинчӀеб жо гьанис баккун бачӀараб, гьеле сорухъ дагӀба рагӀиги, цинги ракӀ хвейги букӀин кколаро, гьеб букӀинчӀин гьабищ бугин гьелъе гьабизе букӀараб, гурищха? Гьеб бугинчӀо гьанже, жакъалъин бугинчӀо гьеб, гьанже баккун бачӀун буго, Аллагьас ахӀарал чагӀи ине гьениве. Вообще чӀикӀаб гьабулареб чӀикӀасезе, цинги можорин абун, гьабидабин абун гьел лишний хабар руго, Аллагьас ахӀарав чи гьенив ккола. Гьаб букӀинчӀани, гьелда гьабиз кӀолжиги бунчӀо. Исана цинги берцинго гьеб жаван тӀуванани, щиб лъалеб, тӀадеялъул гъос жиги цӀикӀкӀун гьаризеги рес буго. Гьел цинги обращение хӀежалде ине бокьар чагӀазе рес гьечӀел рукӀаниги ва батӀалъи гьечӀогун паспортаби исанаго, тӀадеялъулда хӀадур букӀин. Тавфикъ кьеги Аллагьас хӀеж гьабизе. ХӀежалде ине хӀадурлъи гьабизе. Суал ругони, суал кьезе, дихъ кӀалъай, гьанир дура приёмный кӀалъай. Гьеле сурухъ лев жо буха. Цо буго бицине, кватӀал ругониги, нилъер букӀине буго 15-абилеб числоялъ букӀине буго Аллагьас хъван батани Сайфул Къадияс тӀехьалдасан конкурс. Сайфул Къади башлагьарун абураб, гӀурус мацӀалъ хъвараб тӀехь буго, кӀудияб тӀехь гуро, мисал, 20 страница батила, 40 страница батилалъул. Цинги кутакалъ лъикӀ тӀехь буго гьеб, Сайфул Къадияс гӀумрулъ бицараб, гьесул устарзабазул, цинги гьезул устарзабазул, гьезул хьвадиялъул, гӀелмуялъул, макъамалъул, кутакалда гӀемераб жаниб лъикӀ информация буго тӀехь буго гьеб, муфтияталъ бахъараб тӀехь буго. Аллагьас хъван батани 15-абилеб маялъ конкурс букӀине буго гьелъул. Гьелъие цо уже бицун буго, чанго моцӀги батила, гьелъие машкӀида дарс цӀалул бугелъул. Гьелъ, диналъул вацал, гьеб тӀехь цогӀаги нухалъ цӀализе цӀалун, гьенив гӀахьаллъизе лъикӀаб букӀина щивав чиясе. ЦогӀаги нухалъ гьеб тӀехь цӀалани, гьенив гӀахьаллъизеги букӀине, лъикӀ букӀина, щайгурелъул, гъол лъикӀал чагӀи рокьи, цинги гъозул рехси гьаби, гъозул гӀумру цӀалин лъе рахӀмат рещтӀун жо буго. «عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة» гьин абун буго. ЛъикӀал чагӀи рехсолеб бакӀалъ рахӀмат рещтӀунила. Цинги гьав Сайфул Къади лъикӀав вукӀиналъе гьеб заманалъул гӀалимзабаз нугӀлъи гьабун буго, гъол лъалел чагӀаца. Гьесул тӀахьаз нугӀлъи гьабулеб буго, гьесул муридзабаз нугӀлъи гьабулеб буго, гьев чи вуго Аллагьасе вокьулев вали вугин абунха. Гьелъ авлиял рехсей, гьезул гӀумру цӀалин, гьелъие лъикӀаб жо буго, цинги гьелъ нилъее нужеда гьари буго, цогиналъе хитӀаб буго гьабула, гьеб тӀехьги цӀалин, гьеб тӀехьалъул конкурсалда гӀахьаллъи гьабин абун. 15-абилеб маялъ букӀине буго нилъер росулъ предварительный, ну, нилъер росулъ конкурсха. Цинги хадуб анкьисан районалда. Гъова 70 призги буго баха, бергьарав чиясе, 70 чиясе приз щвезе рес буго гьоркьоб. Гьебги призги цинги нилъер диналъул вацаца жидего рахъалъан гьале дица, ци масалалъ босун, тӀоцебесеб ккурав чиясе кьела, дица кӀиабилеб ккурас кьелин абун, гӀолохъабаца диналъул вацаца жеца бокьун кьураб жо буго, кьейин абун бакӀараб хӀалиц бахъараб гьечӀонебха. Гьел цинги диналъул вацал, гьел конкурсалде гӀахьаллъи гьабизе нилъее щиб тавфикъ кьеги. ГьечӀев чияс тӀехьги босун, жеги бугелъулха, жеги 9-10 къо, цо къо жин цӀалулеб жо буго гьеб тӀехь, кӀиго къо жаниб эркенго цӀалула, гьебги цӀалун, цинги гьенир гӀахьаллъи тавфикъ кьеги Аллагьас. Цинги гьале дис абухъе цоги гъуба, цинги организационный моментазе кумек гьабизин гьабилин ракӀалде ккарав чияс, гъолего нилъераб Инсан фондалъул МухӀаммадихъ карточка бугун, гъобе рехизе бегьула, цинги Инсан фондалъухъ кьезе бегьула, кумек гьабулев чияс, дунги гӀахьаллъин гьедин амру ракӀалде ккарав чияс гьенибги кьезе бегьулаха, жиндирго гьабулеб кумек. Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьелда нилъер жакъа бицине букӀараб, цинги план гуржи лъугӀана, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хӀежалъеги хӀадурлъи гьабизе, Аллагьас гьенир ахӀарал чагӀи гьенир щвараб мехалъ, цинги жидеегоги умматалъеги, цинги Аллагьасдасан лъикӀабщинаб дугӀаги гьабизе. Гьениб цинги мунагьалда ккечӀогун, фискъалда ккечӀогун, цинги чурукал рагӀи-мацӀ бицичӀогун, къабул хӀежалъ тӀадги руссине, нилъер росдае баракатги букӀине. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.